La raison du plus fort est toujours la meilleure, nous dit fort justement Jean de La Fontaine, subtil observateur de la société de son temps, dans Le loup et l'agneau. Les animaux, dans la plupart de ces fables, se classent en deux catégories, les vainqueurs et les vaincus, les forts et les faibles. Et comme dans la société des hommes, les forts, les puissants et les rusés l'emportent généralement sur les faibles, les bons, les naïfs. Une autre de ces fables illustre parfaitement cette maxime. Elle met en scène tous les animaux réunis autour de leur roi, le lion. Il s'agit des animaux malades de la peste. Première fable du livre 7 du deuxième recueil, édité pour la première fois en 1678. Les animaux qui interviennent ici sont profondément ancrés dans la réalité du siècle de La Fontaine, mais leurs attitudes restent universelles. C'est la raison pour laquelle cette fable se marie parfaitement avec notre époque et reste d'une étonnante actualité. Elle nous interpelle et parvient même à ébranler nos certitudes les plus ancrées. Une fois encore, l'habile fabuliste met le doigt là où ça fait mal et dénonce avec humour un véritable scandale, celui d'une justice qui, en dépit des apparences, n'est pas indépendante et reste contrôlée par les puissants. Dans cette fable, nous allons voir que le renard obséquieux et beau parleur s'impose face aux autres, mais que c'est l'âne, bien sympathique au demeurant, mais trop honnête, naïf et manquant d'éloquence, qui est le dindon de la farce, si je puis dire, pour nous en tenir à des comparaisons animales. Mais soyez rassurés, tout le monde repartira tranquille avec sa conscience. Les animaux malades de la peste. Un mal qui répand la terreur, mais que le ciel en sa fureur inventa pour punir les crimes de la terre. La peste, puisqu'il faut l'appeler par son nom, capable d'enrichir en un jour l'Achéron, faisait aux animaux la guerre. Ils ne mouraient pas tous, mais tous étaient frappés. On n'en voyait point d'occupés à chercher le soutien d'une mourante vie. Nullement n'excitait leur envie. Ni loup ni renard n'épiaient la douce et l'innocente proie. Les tourterelles se fuyaient. Plus d'amour, partant, plus de joie. Le lion d'un conseil. Il dit: mes chers amis, je crois que le ciel a permis pour nos péchés cette infortune, que le plus coupable de nous se sacrifie au trait du céleste courroux. Peut-être il obtiendra la guérison commune. L'histoire nous apprend qu'en de tels accidents, on fait de pareils dévouements. Ne nous flattons donc point. Voyons sans indulgence l'état de notre conscience. Pour moi, satisfaisant mes appétits gloutons, j'ai dévoré fort ce mouton. Que m'avait-il fait? À nulle offense. Même il m'est arrivé quelquefois de manger le berger. Je me dévorerai donc s'il le faut, mais je pense qu'il est bon que chacun s'accuse ainsi que moi, car on doit souhaiter, selon toute justice, que le plus coupable périsse. Sire, dit le renard, vous êtes trop bon roi. Vos scrupules font voir trop de délicatesse. Eh bien, manger mouton, canaille, sotte espèce, est-ce un péché? Mais non, vous leur fîtes, Seigneur, en les croquant, beaucoup d'honneur.
Et quant au berger, l'on peut dire qu'il était digne de tout mot, étant de ces gens-là qui sur les animaux se font un chimérique empire. Ainsi dit le renard, et flatteur d'applaudir. On n'osa trop approfondir du tigre ni de l'ours, ni des autres puissances, les moins pardonnables offenses. Tous les gens querelleurs, jusqu'au 5 matin, au dire de chacun, étaient de petits saints. L'âne vint à son tour et dit: j'ai souvenance qu'en un près de moine passant, la faim, l'occasion, l'herbe tendre, et je pense quelque diable aussi me poussant, je tendis ce près la largeur de ma langue. Ah, je n'en avais nul droit, puisqu'il faut parler net. À ces mots, on cria « Haro » sur le bonnet. Un loup quelque peu clair prouva par sa harangue qu'il fallait dévouer ce maudit animal, ce pelé, ce galeux, d'où venait tout le mal. Sa pécadille fut jugée un cas pendable. Manger l'herbe d'autrui, oh, quel crime abominable! Rien que la mort n'était capable d'expier son forfait. On le lui fit bien voir. Selon que vous serez puissant ou misérable, les jugements de cour vous rendront blanc ou noir. Je vous remercie.